Ngayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Grabe so parak pataka so bago kang daguldul. Tapos nagkikikilat pa. Paghuna ko kasubago yaon sana sa kataning ko. Ayan, turuan ko kamuka na simpleng teknik kung paano madeterminaran kung harayo sa satuya asin kung pirang kilometro na dalugdog o kaya ang kikilat na minatama sa satuya Yan. Taon-taon. Miyerkules ngunyan, fetsa 13 kan Setyembre 2023, aldaw ni Mama Mary. Taon-taon tabing alas 5:15 live ang mahal na novena, Our Mother of Perpetual Help Novena. Agpasalamat kay mahal na inang Santa Maria Tabi and syempre anuman ang sa indo pinagkakasiributan, mag-iimbitar kami o kaya minaimbitar kami, mag-iriba-iba kita sa good alas 5 nin hapon Bicol Target pag o kaya mantang kamo dyan siguro nagmimerienda o naghanda na kan pamagihan, kasabay man niya to dyan sa palibot Chief Reporter Compadreng Jimmy, Compadreng Alarmario asin Compadreng Jomar Bien, yaon man si Ans Galero, Joshua Bino, Henry Mata sama ni Bella, Compadreng Nal Baldo an sa Control Technical. Ray na hapon dyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Yan na boses mi na nagkakadarangog din do sa speakers kan radyo. Si Padingnal po ang barabad kaan sa ere sagkod na makalusot dyan sa indong radyo. Region wide. Sa newsroom, nagmo-monitor, nagsusupervisar, nagsusurumada kan mga istorya. Nangingenot News Director Mar Dela, Angel Mustasa, Jen Matthew Baliran. Siyempre sa samuyang social media platform, yung mga news na nagkakabarasan nito dyan, yaon si Jimus Barrios. Parabang dyan, siyempre si Ans minatabang pa dyan. Si Tresia Marilitana sa IT, pati naman si Jerome Martinez. Sa samuya man na broadcast, sabayan pong nahihiling na dadangog. Sa AM band nahihiling na dadangog man sa internet. Worldwide, netwide. DCGB News Online sa Facebook. As in YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yan, tabi. Ako man po si Pio Fernandez. Sige, tabi. O di, grabe so, namati, digdiday man duman sa may Albay District, so grabe. Yan, may teknikaan na ituro sa sakuya si defunto na Chief Weatherman Tony Arispe. Yan, the legend. Grabe ang naukudan taduman kumpadreng Naldano kay Tony Arispe. Salamat tabi sa imo. Iyan po na sistemang nadadangog nindo kung igobaganin bagyo. Pinunanta yan pag nagko-coverage baga kita. Nalot na kung ako naka-anchor po may pigi-interview kitang forecaster from Pag-asa. Iyan pong nagkakadarangog nindo na pag
buting kay mi, pag-analisar mi kan, dalagan kan bagyo, gabos-gabos, naokudang ko ang kay Tony Arispe. Yan. Pati so pagbasa sa mapa. Dahil pa nin mga internet kay ito padignal. Yan. Halion mo ang internet ngunyan, dakol pa siguran da itatao mag-plotting kunhain ang bagyo. Dahil pa kay itong internet, tinuruan na kami ka ni Tony Arispe o ni an mapapiyo. Tinawang kami kay hali sa pag-asa, ini an ipigdataoming numero, digdi mo itutusok ang bulpen. Yan. Uyan dyan mo mahiling makukumpute ang distansya kan bagyo hali sa sentro ka ini sa mata. Yan. Dakulong pang iba. Yan na magkakadarang dito baga pag nagko-coverage kita pag bagyo, lalo na kung ako naka-anchor. Yan po, yan na pag cross-examine niya to sa mga weather forecasters. Yan po na okudan mi kay Tony Arispe. Now, saro dyan sa kunyan, nagulpi baga ang sabi kan pag-asa, maski nasa El Nino kita, iyaon dyan ang posibilidad na may bagparak-patak thunderstorms. Yan. Ngunyan, pag halimbawa arin ang nainot pa di, so kikilat ade. Kikilat o so dalugdog. So kikilat yan. Light travels faster than sound. Tama ba Okay. Unyan sistema ha. Di halimbawa baga, nagkikilat, nakikig ka mo. Ang kadaklan ka yan, most of the time, may minasunod na dalugdog. Baho. Yan. May minasunod na dalugdog. Yan. Pag nagkikilat, bumilang ka mo. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, and so on and so forth. Kung saan umabot sa bilang, tapos nagdalugdog, saka nagtanog sa dalugdog, halimbawa, pagkikilat, bilang katulos, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Pag 1005, dumalugdog. Yan. You are 5 kilometers away, hali duman sa kikilat. Iyon ang kagaan. Ang saro sa mga anong apod ka yan, so kumbaga natural na paagi na pagdeterminar kung paano ang pag-compute mo, compare ang distansya mo sa kikilat Yan. Iyon pa di. Halimbawa, mag-spark, yan. 1001, 1002, dalugdog tulos. Marius. Iyon so, kuan mo, distansya mo, 2 kilometers away ka sa nasako niyan sa lightning. Yan tabian mga sistema ha. Simple lang yan, mga crude and simple ways. Paano pa halimbawa padignal ang pagdeterminar mo dahil kaning kompas, ha? Naglalakaw ka sa kabubuldan. Yan. Saro sa mga survival techniques naman Naglalakaw ka sa kabubuldan, dahil mo madeterminaran kung saan ang direksyon mo. Yan. Ang saro sa mga technique dyan, tanganing makuha mo ang direksyon mo kung pasain ka. Igwa kang nagkakahiriling halimbawa na kahoy na haralangkaw, kung saan ang medyo may lumot na porsyon kan kahoy, sulawas ha? Kung saan ang medyo may lumot na porsyon kan kahoy, padignal, iyon ang nakahampang sa norte. Yan. Ang kaibungkaan, dainin lumot. East iyan. Baliktaran bagaan, north, sa kaibungkaan, east. Day yaning lumot, taduman susirang kang aldaw. Yan, dumang kasi minaagyan sirang kang aldaw, east na yan. Abako norte, west palan, west west. West, pag lumot west, yan, west, yan. Diyan ang lumot sa kunyan sa kakahuyan. Yan tabi ang pagdeterminar mo. Ang kaibungkaan iyo ang east. No.
Basta maski day mo na pagkanon, day mo na pag-isipon kung sa inang direksyon kang lumot, basta ang kaibong ka yan kang lawas kang kahoy, sa ibong ka niyon ang east. Halimbawa naman ngaya muro. Muro ang gamiton mo. Maparos-paros, ano, day mo na makuha. Iitaas mo sa nang muro mo. Daining liwanag o kun, ano, madikdom. Kung sa nang medyo malipot na porsyon, kamparos, nakatutukan sa north. Yan ang pangka north. Yan tabi ha. Ano nga kunyan? Simpleng tipster ko sa Indo tabi sa pagdeterminar kan mga dalagan kan panahon niya. Sa kuyang number tabi 0961-759-0888 and 0926-0156-020. Okay. Sige, de pinagpuunan na bagang ngunyan so pag-distribute kan finance itong fuel subsidy 10,000 igoning manlain po na kantidad depende sa pinagmamaneho mong auto. Yan ngunya sige nag-distribute kan and di naman sa to sa Bicol sa Albay particular sa Legazpi so mga ayuda man sa rice retailers iyo na sige naman nag-distribute tabi kayan so DTI Dispes DSWD na inkargado ka yan o niya sa Ayala Mall Sindayata 15,000 man yan pero naglibot naman kita dyan sa mga parasaod sa saudan so tara mo nida ikaw na ngayon maabot talaga na supply na suani na kaya ma-stabilize na yan na well milled as in regular milled rice so pinagbabakal kan masa nyato maging sabi kan gobyerno budakan Department of Agriculture asing ang NFA kuana yaw na so, mga 2 weeks nga yan ma-stabilize na yan kinawatan sa nakita kan mga kunyan mga hoarders mga ganid swapang sa kwarta ilinga kundi kita kinawatan kumpadregnal kan mga hoarders na ini na daita isi kun igwa paning ulterior motive apera kan so sa indang pagmanipular kan presyo kan bagas tanganing kumita sinda kundi kita kinawatan iyan na pinagdidistribute kan gobyerno padingnal na 15,000, 10,000, 2,000, 3,000, 1,000 pwede na kuta yan na gamiton pa sa mas nobling purpose kan gobyerno bako so nagkakapira sa naan matatawan bilyones bagaan linga na ay naku ege may mga istorya na kita dyan sa luwas isihon ta daw ang dalagan kan informasyones dyan sa palibot nasa linya daan sa kuyang kompadre si kompadreng Alarmario. Kompadre, marahay na hapon. Maray na hapon, tabi pade, maray ta nagpundo na suran. Naglangkaw nin sobra 39% ang income kan gobyerno provinsyal hali sa quarry operation magpon kan Enero sagod Agosto ngonya na taon kumpara kan sarong taon kan 2022. Iyan ang sabi ni Tess Atos kan Provincial Environment and Natural Resources Office kan Albay. Sigon kay Atos, as of August 31, 2023, uminabot ang gross income kan probinsya nin sobra 236 million kumpara kan 2022 sa parehong bulan na uminabot sa nasa 148 million plus. Anong bulan, kompadre? January to August. Enero sundo Agosto, minamuntar na sa guraano sunako angunyan. Nasa 236 million plus. Yan, mahalos 250 milyones ang kwarto nin sarong bilyon poko mas menos. Yes, kumpara kan 2022 na 148 million plus na. 148 million plus. Correct, O di kaya, pwede man pala na mapalangkaw iyan managad. Yes, If it is sabi na nga ni being managed well. yes.
And dahil na kaitong sa mga indaso, nagpaparaduro da ka ito, iyo lugod kayo, iyo ba kaso sabi na bagaan, madinuda, yung maginibo. Ang matinao, yung maginibo. Yan ang kasabihan. Tapos so resibo, yan naman sa sarong opisina. Anjin mo yan. So sabi Kaya ba kan nga. mga gurang, ang matinao, yung maginibo. Dahil mga gayon. Umunyan baga, dahil makita ko niyan nagkakadarangog bako. Dahil naman, Dahil na baga. katang nadadangog, opera kan mga hearsay na mga sabi-sabi. Na madali Marites. madali og gibohon. Madali yung baga mag-ibong istoryan, Marites. Tapos i-post mo sa Facebook. Yan. Tirahon mo naman sa gobernador. Yan. Primati na. Tapos kukopyaon man kan iba, makomentaryo man sa iba. Iyo na. Yun na. Wait. Luminakop na. Kaya sabi ni Madam Tess Santos, kung sumadahon, sobra 39% ang ilinangkaw. Mhm. Kaya dahil yan sa magayon na kooperasyon kan mga quarry operators. Tayo not baga, narondoman ta kan si Gobernador Attorney Rex Lagman na interview ta kay ito. Ang sabi niya, bago pa siyang nakatukaw na gusto niyang ma-legalize gabos ang mga quarry operation na yan. Basta nga magsunod sa guidelines, mga requisitos kan probinsya, dahil problema, dapat ma-legalize yan. Kaya ngunyan, nagbilog kan Green Guardians Task Force na naisihan ta dakulon pala nini, mga more or less 500 yan, sabi ni Roy na Aconya. Si Roy na Aconya, si Ann Pamayo kan Green Guardians na yan, Task Force na nagbabantay, province-wide yan. Kaya talagang difficile makalusot kung hali sa illegal na quarry operation and sa imong kargamento sa mga truck na yan. Oo, si Saiso enkargado, compadre. Sa task force, si Roy Acuña. Roy Acuña. Namit ko yun kasuhapon. Kaya naisihan tang mga more or less ngayon, mga 500 ngayon Green Guardians na nagbabantay talaga sa mga iba-ibang lugar, province-wide iyan. Kaya difficile makalusot ang mga illegal. Kaya ngunyan na pipil iyan ka probinsya dahil ta aros kadaklan legal na ang operation sa quarry base sa mga guidelines man na bigsunod ali sa probinsya, sa Penro. Yan, at least dakulaon naging increase kan income kumpara ka sarong taon na as of August 31, sabi ni Madam Tess Santos, uminabot na ini sa 39+% ang naging increase. Kuminul pa na sa namang baya sa mga istorya na igogay bang pigkatao sa arog ka ini, kay arog ka ini, dahil na baya ano. Nawara na ito. Dahil na bagay ito so apura kan resibo, igwa pa pingking kay nagahagad, dahil na no. Dahil na ngunyan, dahil na kitang namamatay kayan. So yun yan tabi, pade, ang mga update giraray, halay digdi sa Kapitolyo Provincial, Alarmario. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al, sa mga dagdag na istorya ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Igwaning increased collection in maabot sa poko mas e menos 1/4 na kan sarong bilyon, 230 million pesos more or less ang nakolekta ngunyan January to August. Madali na matapos ang taon, kung sige-sige pa ang quarry, mga sarong taon makumpleto, tiba ada halos 1/4 of a million ang makolekta dyan kan of a billion ang makolekta dyan kan provincial government of Albay. At kung mapakaray sa nabaya iyan, en maprogramahan nin tultul na sistema, endless kumpadring na ang resources na iyan. Kung igwanin black oil, black gold sa Middle East, black gold, iyan na petrolyo, crudo. Kita man digdi, igwa man yung black gold, iyan man na pigbubugakan bulkan mayon. Ang sabi ka na kaistoryata, pwedeng kabaing nga kita nin sarong nasyon duman sa Medyo Oriente,
an sa tuyang yaman na nakatago dyan, asin mamanihar sa nanin maray, pwedeng kabaing ngaya kapareho nin sarong nasyon sa Medio Oriente na minaprodusir ning petrolyo. Taiyan bagang quarry materials na nakukuha dyan, pinag-i-exportar pa nga niyan. Gusto sabi yun, bibakal pa kan ibang nasyon sa satuya, pigi-importar kan ibang nasyon hali sa to, pigi-export niya to paluwas. You can just imagine, pirang billions of cubic meters ang yaon niya na iwinawa na naman nga ni kan bulkan ba yun. May computation na ipinagpahiling sa sakuya kung tama sa na talaga ngaya. An paggamit kaan, gusto sabi yung paggamit, so pagkolekta buda, so pag-extract, uni ngayaan mapupwede. Iyan ngayang provincial hospital na ang kayang padalaganon, sobra pa, nin kita sana, dyan ngaya sa quarry, dahil na ngaya kita magparalaom pa sa buwis, kan nasyonal, sosier, o kung ano pa man na buwis, sobra ikaya ngaya ka na padalaganon. Uni ang computation ngaya ka Now, indeed, ining mga indikasyones na ipinaluwas ni Tesorera Atos, minatugmaan duman sa nagtao sa tuya ning ideya, although habo na siya magpaluwas kan pangaran sa air, dahil mo na ngaya piyo ipagluwas ang pangaran ko sa pinag-share kong ining informasyon. Tayo ni ngaya, pag makulog ko ganyan sa mga albayano na sana, igwa talaga ngayon makahiling kan potensyal na pwedeng itao kaayan, bako nga ni pwedeng, kundi itatao kan yaman an kan bulkan mayon sa albay, na dapat ngaya talagang maisipan nin marhay, asin maka-devise nin tultul na template sa pag-extract kayan, asin itong supag-kolekta nin tama. O you can just imagine, o yan sample ining January to August pa sana, halos 1/4 na ning sarong bilyon, 230 million ang nakolekta kan albay. Saka i-compute mian, kumpirang taon, kayang padalagano ng kunyan. Ining provincial hospital na yan, na kukonstruhir ngunyan dyan sa Piuduran, sa Ligao. And everything else pwede pa na makuan. Mataparang kan kita na hali na yan dyan sa kunyan. Quarry, mapakaray sana, dahil sa napagpararaw-rawan ning evil intent, ning greed, ning kasapangan. Talagang tatawan kita ka ngayanin oportunidad kan quarry. Kumbaga an kaparehos na ngaya medyo sarong durodakulaan ng nasyon sa Medio Oriente na igoning pinagprodusir na produktong petrolyo. Igwa man nga kita ang kabaingay ang kapareho ka sa tuya ining black gold, black sand na yan na mga gapo. Gapo na yan dyan, ang nature ka yan, special na klase yung pigahanap kan mga construction firms maski sa ibang nasyon. Iyan na pigsasapa na yan dyan na darakula o na boulder, gigibong mga manlain-lain at tamanyo ning gapo. Yan po tabi ha. Sige, may mga istorya pa kita sa luwas. Si Joshua nasa linya. Joshua, go ahead. Yes, maray na hapon tadi, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, nagtitinit pa sana ang lubot sa Tukawan bilang Chief of Police kan Legazpi PNP. Sarong bulan pa sana sa pwesto si Lieutenant Colonel Jun Ayan Rojas. Liwat na naman Sir Pio na magkakaigwa nin bagong liderato ang nasa binanghit patura. Maabot bilang bagong Chief of Police sa Legazpi, ining si Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva. Hali umano ini sa probinsya kan Masbate. Nakaulay sa kasubago si Deputy Chief of Police, Police Major Nathaniel Jacob. Initial na impormasyon na nakuha kan DCGB News, epektibo ngunit na aldaw ang pagbago ng Chief of Police. Matapos makareceive ng order hali sa sindang higher command. Yaw na ko digningon yan Sir Pio sa Legazpi City Headquarters. Alagad ura paman sa presentingon yan ining bagong Chief of Police na si Lieutenant Colonel Villanueva. And ining si outgoing chief na si Rojas, nagpaaram naman ini siya sa iyang mga pag-iriba digdi Sir Pio. And igwa man inin bagong hipaturang lilipatan. Sa Indaa?
ang banggit ka sa Bagong Sirpilyo, yung pwedeng unyang dyan sa PRO 5, waiting kung sign sa sunod na ipapadara kung sa'yo naman na lugar tabi Sirpilyo. Pero ano, pinag-relinquish niya na so pwesto? Sirpilyo? Pinag-relinquish niya na so pwesto? Day ko masiguro ko nagawa pa rin na official turnover. Oho. Si Rojas, nagali na Sirpilyo digdi sa Legas First Quarter. And so, maabot naman na Chief of Police, si Villanueva, wala pa kanya nagdi, baka pasiring pa sana. Oho, di entonces naka-relinquish na gayud kang pwesto na day pa man na ipalist formalmente ano, day pa? Day pa rin kumbaga official pero pero iyo naman sa Sirpilyo nagali na nga ni digdi. Siguro waiting lang ta medyo so travel ta ali pa man ni sa Masbate. Sabi gulpidaan nagparakpak ng mga pulis. Sabi. Pagka dago ka baretang Anyway, Sirpilyo, reparo tabagangon yan na medyo na ibang mga chief of police talaga nga day na naghahaloy minsan sa sandang mga destinong lugar. May mga biglaan na nangyayaring mga reshuffling. Ehemplo nga ni na sa Legazpi, sarong bulan ang nakalihis, bago na naman ang matukaw na chief of police sa pangaran ni Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva. Sige. Alright, Sirpilyo, yan ang dagdag pang mga preskong baleta alibid sa Luwas. George Popino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Kumpadreng G, madali isa natabi ano ta medyo nasa oras kita kan pag-acknowledge ha. Oras Pilipinas 4:30. An oras hatod sa Indokang TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatakbuhan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. Kinikilala bilang Obesity Prevention Month ang buwan ng Setyembre. Ang Department of Health ay kaisa ng bawat Pilipino sa paglaban sa unhealthy lifestyle. Move more, eat right para sa healthy Pilipinas. Kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Paalala mula sa inyong Department of Health, Bicol, Center for Health Development. Healthy habits gonna go. Oh, Mayor no, ang kalbi ka po lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura, o negosyo. Pag-uswag, mahihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, food for the cell.
Nasubukan ko kung minsan ako'y nasugatan na year dito sa aking balad. Ang ginawa ko po ay pinapatakaw lang ng pulbit. Napakabilis maghilong ng sugat. Sa ramdam ko napakaganda po sa katawan. Ako'y maagang magising, nakakapagtarba. Kung mas edad ko ngayon, ako'y nang-aaral pa si Palayan. Gusto ko po, 6 na patahan na taong gulang. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Wooly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections
selections, untrusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Sabi, pag si girl in love, you see it in her smile. Pag lalaki in love, you see it in his eyes. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Girl, have your eyes checked and see the love. Bea Alonzo here, EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige! Ayan na, kumpadre Jimmy Chief Jim. Thanks for waiting. Go ahead. Hello, pare. Go ahead. Hapon. Maray na hapon sa mga palantabay. Nagpapaluwas na sa ngonyan ang Comelec mga list of candidates. Iguanin sa rong sitwasyon sa sarong lugar, munisipyo digdi sa 3rd district. Dahil kung una babanggitan na nigtak ng location tabi pa de, hanggang dahil ko ta nakakahoron so election officer. Iguanin nag-file nin certificate of candidacy. Expected niya na kandidato siya. Pagluwas kan list of candidates, wala man siya. Ba? Duwa man sa napatinan nag-file kan COC, one-on-one ang laban. Ang nagluwas, ano post? Oho, sige. Basado sa pakipag-uulay niya to sa mga staff kan Comelec, na igwa kaya pala ininin na proseso tabi pa di, step by step, durante kan filing kan COC. Primero, verification. Mapila ka. Ikadua, checking kan COC kung kompleto, documentary stamp, signature. Pantulo, receiving and checking giraray, malagbo ka. Tapos pag nakalagbo ka na, i-refer ka na kung saan ka mapila para pag-receive na kan COC. Kung si isa iso nag-receive, mapipirmahan ito tabi pa de. Ang question, paguna gayon, pag abot duman sa receiving checking, solve na, dara-dara da so COC. Ayan. Dahil man na-submit, dahil man na ipa-receive, kung anong oras, sa'y nag-receive. Bata nakapas na agabos na sumitido sa COC sa Metro Manila, posted na. Ayun. Paano na ini? Day talaga ta. Iyo baga talaga kumpadreng Jimmy an proseso kaan maagi kang udah duman sa checking, then ang pinaka-ultimo kaan duman na sa receiving na duman na mismo sa election officer. Mapirma na sa election officer, resibido opisyalmente sa imong COC. Iyan. So dahil niya natapos so so istorya dahil niya natapos sa proseso. Oo, nag-expect gayod tabi pa dit. May pigpapirmahan da na so parang notice of candidates forum. Nagpirma na duman. Paglaom gayod, ayun ay solve na ito. Yan. Excited gayud na so line up nakapile. Nagsurod dito sa proseso. Naku hirap. Yan pag urulian gayud, nag-expect siya na kandidato na siya to na nakapile na nga ako, nagpirma na. Dahil niya COC pa lang, kahit po itong iwalat. Correct. Iwawalat tapos mo ito. Tapos papatimbrihan mo ito sa election officer garo, i-receive, tapos sa time kan pag-receive, wara. Iyon na ito kumpare. Kan nagluwa so list of candidates,
So nakareparo na nga ni. So kalaban ko wala man. Ugmahon so saro. Di Unopposed siya. Hindi ko nga nababanggitan sa location. Sa aga, kakaoro nun, sabi kan, nagdaos ako ya kan information so mga staff. Ayun pigiristorya naman ngaya. Validation naman sa nanya ko. Pero nakihoron sa ko, dahil mo na nga ngay pag nga iluwas mo yan, depende sa mo, pero dahil nang wana pagngaranan, akahuro nang wana sa election officer, kaya por respeto, sa istorya sa nang wana nilinawas ta. Budakon anong mananggad yan na ano nang gigibuon ka ni? Tapos na tapos na. Fatal flaw, fatal defect iyan, dahil niya na sunod sa prosedimento, dahil niya natapos. Hirap man. Anyway, parang sa aga, paper-report ito. Iyo, oho. Oo, baka magdigdi. Kaya, ramo niya tatabi pa di, kung na paano, hindi, masabot na. Kay Rakman. Kumbaga sa bulangan, dahil pa nakalaog sa tuklong, Pierde na. So, kay Riban niya nga ni, aday lamang siya napasunod na ito nga dahil napasunod yun kahit napasunod bakit nag-expect ngayon last gate sa grupo na paano niya dahil tasabot kung ano sunod niya kung ano ang sitwasyon so pag-file anyway tabi pa di yan anak ko niya itong medyo kakaibang istorya Hirakman nag-expect na kandidato pagluwas kan certificate of list of candidates sura okay, yan tabi pa din mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa agat tibad makauron so election officer banungod sa bagay na yan. Pero wala na kumpadreng Nal. Dahil mo natapos so prosedimento kahira ka itong kandidato. Iba ka talaga ng proseso. Paglaog mo dyan sa COMELEC, so envelope mo, iluluwas mo, igadumanin ma-check yan. Tapos malagbok mo na. Malagbok iko dyan yung notebook susuratan mo ito duman tapos so sa imong kakandidatuhan kun so oras yan nandyan sa logbook then duman naman masunod ma-check ngayon notaryado tamaan mga entries yan pag na-checka na ipapasa na duman na mismo sa election officer re-resibiho na kan election officer yan an sa imong certificate of candidacy dahil siya nakaabot duman pading Hirakman. Pero sa kairiban niya, nakagawad, na tapos sa proseso, siya lugod na kapitan, dai, siguro nalip nga, baka nalip nga, so, dai, hindi tangan isabot kung paano, di ugmahon, so kalawang kito pa rin na, dai pangani, ganan na, duma naman sa ibong, dai pangani, pirdi na, ay, kahirakman tabi, so, kunyan fatal defect na iyon sa resulta. Dahil ka naman pwede gayod na konsideraron tadaay mo na i-file within the specified regulatory period na makapag-file ka kan sa imong certificate of candidacy. Tadaay mo natapos yan in the specified time. Paano kaan? Di dahil na ito ning kalaban na duman sa barangay sa aga maiisihan ta yan tabi Ito may public service digdi may nawawara ang pangaran si Romeo Belludo taga Estanza ini digdi sa Legazpi mga poko mas o menos 53 anyos ang edad ang bado niya nakaputi na t-shirt tapos green na pantalon waway na kalo color yellow hirakman may diit na kaninan sa pag-iisip kan September 2 pa ninawara Sabado dai pa na kukuasag kun ngunyan makihiling tulos picturean da akon may makahiling picturean tulos i-post sa Facebook kasabay ang lugar kung sa'y nahiling o kaya i-contact ang numerong ini 0961 0676 965. That's 0961 0676 965. I-text nindo apudan na una hiling ko ining si Romeo Belludo
kung sa intabi, nakaputing t-shirt ini, green na pantalon, tapos nakawaway na color yellow. May diit dang kaninan sa pag-iisip, Herakman. Kung mahiling nindo, paki-informa tulos, ang number na ini 0961 0676 965. Ang pinakamaray kaan, apudan. Ta context haloy kunyan, ma-receive paminsan, apud tanganing outright madumanan, mako atulos ka Herakman kabalik na ini sa indang familia. Sige. Igwa ka dyan yung diit papading nalta may go out mo ako. Sige, kung ano dyan. Madali sa natamabol ta kita, pakalis ka na pagirumdum. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung skin ko. Dati medyo brown, ngayon medyo nag-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan nyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga Batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang Batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Diarrhea! Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Salamat Padignal, yaon naman si Tata Nems na Flora ng program ko tabi. Dali tayo lang kita nin mga pinag-follow up pa Sige, para ready na bukas. Yan. Okay. Igwa na lang kita nin boko mas o menos 5 minutos bago mag-abot ang alas 5. Igwa pang sarong public service, ini pa ba? Manawagan sa may ayam dang nawara, donut, donut. Oy, donut, hain ka man, naayam ka. Umuli ka na. Pasiring na dyan sa Kapitulyos Direksyon, may nagbukod na kamotor. Kung si man dang nakakuha kay donut, pakibalik man da kay sa Barangay 17 kay John Paul Hernandez. Donut, kung saan ka man na ayam ka, umuli ka na. Ayam kaya ni si Donut, siguro may kunyan ini, may lahi, may breed. O kung siya makahiling tabi, pakiuli na lang da kay John Paul Hernandez sa Barangay 17 Ilawod
Legazpi City. Kasubagod ang nag-uran makusog kasuhapon da kan pag-uran makusog nagdalugdog nakabuhi. Ang mga ayam pa sa totoo lang, they are sensitive sa makukusog na tanog. Pag New Year nga ni baga budak Christmas na may mga firecrackers, ang mga ayam minasururok yan sa irarom kan lamesa. Naghihiribi yan, takot, nagtatakig ani baka yan, kahirak man. Kaya mga takotan sa makusog na putok. Apwera ka itong mga K9 na natitrain pigagamit sa operasyon kan militar buda pulis. Yan. Pero ining ordinaryong ayam na da ining training sa operasyones, yan, takot sila sa putok. Ini ba K9 talagang sanay iyan, pigdadayo pa nga niyan sa gera, burumbahan. Pero ining mga ayam na ordinaryo, buda itong sumaylahi na daay maning orientasyon sa arogan. Tarakot sila by nature. Kaya pwedeng natakot ining marhay kan nagdalugdog nin todo. Kasuhapon. Donat daan ngaran, nakaluwa sa gate, pasiring sa Capitol sa direksyon. May nagbubukod daang motor. Nakamotor. Siguro gusto man na isalbar itong ayam dahil nakadulag. Dahil man nadakop siguro kan nakamotor. An may sidirikan si John Paul Hernandez. Yan. Sige. Maray na hapon dyan sa tuyang mga paraan tabay-tabi sa sentro kan Daraga. Kung igo dyan sa Indoning Matangro na mapamidbid na sinda an sa indang mga gasol hali sa tapgas an sa indang LPG na dahil man naka-uniforme buda dahil ning ID dahil ka mo mag-accommodate, mag-entertain. Taan lihiti mo po na nagpapabakal kan Petron Gasol, hali dyan sa Petron Tapgas Gasol sa Daraga sa Petron Gasoline Station, Karaato Lim. Yan, igwaning ID, dispes naka-uniforme. Yan, dahil ka mo magbakal kung dahil ID tapos mapamilbid taga Petron Tapgas Gasol, dahil po tatibaad an sa indong mabakal na LPG, baka man siyempre Petron Gasol gayod o baka illegally refilled pa nga ni iyan. Kaya iyan po ang patandid man kan sa tuyang mga barkada. In fact, sponsor niya to yan sa pagkaaga tapos kunya na pagkahapon ay na Petron Gasol. Nababakal po yan sa Petron Tapgas Gasol sa Daraga. Kung may magtangro sa Indo, taga Petron Tapgas Gasol nga kami tapos dahil maning ID dahil naka-uniforme, no, dahil pwede. Yan, tamping ko bakal sa nakan Petron is yung Petron Gasol. Tapos may ID, naka-uniforme an sa indang mga delivery crew. Hali yan sa Petron Tapgas Gasol. So yan tabi ha, yan sa mga taga Daraga, maging maikmat na sa natabi. Takon mapabakalang ka mo ning illegally refilled na LPG. Ay, nako, dipisil. Baka kung peligroso pa yan. Pagkatapos, baka kung kulang sa pisada. Diyos marhay na hapon, Sir Tony Reyes. Sir Tony, nakamonitor ka, Sir Tony. Good afternoon, tabi sa imo. Minaabot pa sa imong message sa Messenger. Sir Tony, sa kang ngunya, Sir Tony, maray na hapon, tabi sa imo. Sa pangarang ka na bilog na puwersa sa luwas ang news team. Pag-iribatan na ngunya sa control technical si Tata Nems Flora. Padingnal baldo out ganyan Tata Nems Flora in. Sa IT yaon dyan si Jerome Martinez asin si Thresha Marilitana. Sa newsroom sa News Direct Mar Angel asin si Jen Matthew Balyaran. Social media page niya mo sa mga news na nahiling nito dyan sa Facebook, Jimos Barrios. Ako po si P. Fernandez, salamat. Marahay na hapon, taon-taon 5:15 ang sa tuyang mahal na novena para kay mahal na Inang Santa Maria, Mother of Perpetual Help. Salamat, marahay na hapon. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.